Kardom kadokave aphanta dei ho. Pini ove ke ilitum isi ingnek meme mate asures meme arjulongle pinlang alam le ilitum chethan ponnang. Alam abang ke lapuson ho, je ilitum Karbi atum ta non ke Facebook ka-use atum si mane dopiklo. Facebook along ta ajahak atum abang ke lapuson ho, amen kachibi abang karap-pik. Lasi dei, nanglitum ta asures memeji. Mane laso amen nanglitum arjulonglo ko dei. Bihek angko pen ta nanglitum hap iphusar, iphisar pen ta lahai amen ke klang ponpe lang bo. Kami choro nangpo, alangli mane son amen kimi kepaklang. Si amen ta neli ke chinidamde, lasi nanglitum lang pon tha dei. Lapu henlo alangli. Akai, natlo dampo lo. Natlo dampo. Pu, alangli mane amen lo, natlo dampo puke. Lasi alangliphan ta chorolo, lasi puthot dothulang, nanglitum lang pon sinang ilitum dei. Wow. Kopi pamene dei. Pilo. Chorolo pu, Jirmil Timungpi, nangliphan sitame choro parlo. Nangli la nelitum aphan mane nang pachini thek apot hedi. Nangliphan ta anse kurvangthu pajirlo, lasi lason aka dopik lang. Si ilitum ako puthot abang le ilitum lang pon nang. Wow, chorolo ongsar, o kali, Oscar bhai, nangliphan ta he. Mane, kosonlo, Karbi kurpho angbong pen ke netum Tungjangpi atum henlo arje kemenei nei ta, lapen a boyfriend ke-ong thek nei ta netum henlo dei ta. Jirpo atum, non pu alangli hala, Oscar bhai nang post pi ilitum thek ponlonglo mati dei. Kelang me ke Tungjangpi atum si lang kelang mepikpiklo. Sitame a boyfriend ta latum dopikpik to dei, lasi dei nanglitum ta chere chet pen le chingki chingki kino he dei. Non ilitum thek ponlonglo mati dei, lasi lason dopik lang, lasi mo next video abang le ilitum lang ponnang, ni abang ke bouncing ton kokpo. Halang, ison abang. Neli pini ove abang, la non pong pen nelitum kelang ke lake asures meme, ning arong meme, lason itum thek ponlonglo mati dei. Sitame isi abang ke ning keduk meme aphuthak kedo. Si ning keduk meme abang ke lapuson lo. Mane ilitum to lang pon nang just lang dei. Lapu henlo, alangli Hotspot Timung pu amen ta. Si alangliphan neli ahin pen isi alamthe do. An nangli lapuson lahaihui abang ke nangli post pidet asonte mesenji. Athema ladak ilitum along ta non ke Karbi atum ta kethek kere atum mate aman apeng kedo atum ta ladak Facebook pen neli dam pikpik, lasi nangli lason kepost dam abang ke nangli mena amat chelang mesen si nangli kepost lo ma, mate nangli mena chelangno dak lo, labang nelitum aphan nangthan asonte mesenji, lapen nangli mo non phimung no abang ke lason abang ke post pidet aphan si choningrilo. Lahenlo, jirpo jirpi atum, mane ilitum kamatha dam nangji ke, mo pen neli hala Hotspot Timung akhai sir, alangliphan neli pu alamthe ta lapuson lo. Lasi ilitum ladak social media along pote ilitum anse kethek kere kachini ajakong kedo atum si ladak nangke-ong. Lasi alanglitum asonson nanglitum aphan asonson nangtheklonglo pote alanglitum ke nanglitum aphan ya khengno si nanghok pondetpo, mane nanglitum le mesen sitame akhengno si nangmatha pon-ikdetpo, mathapo, mane pusi puspe ta nening kehang. Thambak la arleng kethe atum, aman apeng kedo atum, lapen kethek kere kedo atum si netum aphan netpack nangkethapi ma, balance nangkethapi ma, lata ilitum matha meme. Nening hang de post pon, nening hanghe te post pelo. Lata itum matha meme. Sitame lapuson abang kali. Mane ilitum jongsi akethe keding atum aphan aman pilo pulote, ala kethe keding atum ta aphan iman nangpipo. Labang ke ilitum ove kimi atum kamatha pon kethek atum kompik la. Lasi labang ke matha pon, mane charli pon vek si nang pu abang si neli ahin pen choningrilo. Aman apeng kedo atum aphan ke aman apeng pinangji. Neli detlo kethek. Tang aphan chokha ke, labang ke ilitum hingno pon dakpo. Ili jongsi aman pilo pute, tang aphan iman nangpipo. Neli kechokche do-an sitame nanglitum nangdiya pon ik tha. Lapen nangli jongsi lapuson aman chipipe pulote hedi, monit atum ta nangliphan ta aman nangpi-edet. Si non phimung no abang lason keklem kedet aphan do-an ave-an akorte ingchir atum ta choningrilo. Lapuson akehingno alamthe mate photo pinine abang ke la post pedet asonte choroji pusi neli ahin pen ta choningrilo. Lasi binong ave a video abang ke pansing tonkoklo. Mane lasi nanglitum ta dome thakme. Kardom.